א גוטן מארגן, דאנערשטאג פרשת וארא, און מיט דעם, and with that, we finished פרשת וארא almost, ס'קומט שוין ליל שישי, ס'קומט פרייטאג, און וארא איז gone. און מיט יעדן טאג זאלט עטס וויסן אז די סעקונדע וואס עטס האטס יעצט די רגע, קומט קיינמאל מער נישט צוריק. די סעקונדע ס'איז געקליקט די טאק, די tick, די טאק, די tick, די טאק, די זייגער איז דורכגעגאנגען, די מיט די דאנערשטאג פרשת וארא ווען דו לערנסט יעצט פילסטו אן די space וואס גייט קיינמאל נישט צוריק קומען מיט לימוד התורה. דאס מיינט צו זאגן אז די נעקסטע שעה וואס אונז גיימיר יעצט לערנען ביילייפיג פילן מיר יעצט אן די שעה וואס גייט בלייבן פאר אייביג פארצייכנט אין די history פון די נשמה, אזוי ווי א phone האט א history און אזוי ווי א קאמפיוטער האט א history און זיי ווייסן פונקטליך וואס איז געשען ווען אפילו די מעקסט עס אויס איז נאך אלץ דא א cache אינעווייניג, די נשמה האט אויך, מען קען עס אויך אויסוואשן, מען קען תשובה טון, אבער די גוטע זאכן at least בלייבן פאר אייביג דארטן, און ס'ווערט אריינגעשריבן די און די טאג, די און די מינוט, און די און די שעה, אין די און די צייט איז דיין מח געווען פארנומען מיט לימוד התורה, און מען קומט ארויף אין עולם האמת, מען פרעגט נסעת ונסעת באמונה, האסט געלערנט תורה, ווי זאגט מען? און די אנדערע זאך איז, קבעת עתים לתורה, האסט קובע געווען צייטן פאר תורה, מען פרעגט נישט האסט געלערנט תורה, יא האסט געלערנט, יעדער געלערנט, האסט קובע געווען צייט יעדן טאג זאלסטו האבן צייט צו לערנען, און דארפסט אפילו נישט ווייזן דיין phone, זיי קענען שוין דיין history, but זיי וועלן גיין גלייך געבן א קוק אריין, האסטו געלערנט? נעכטן האט מיך איינער געזאגט אז זיין טאטע לערנט שוין 40 יאר חק, און זיין טאטע האט אים געקאלט, איך וויל זאלסט הערן א שיעור, וואס איז? מען לערנט יעדן טאג חק צופרי, but נאכמיטאג איז שוין א עלטערע איד, איז שוין אין די זיבעציגערס, לייגט ער זיך אראפ, הערט ער צו דעם חק, און ער זאגט ער האט אזא פארגעניגן אזא הנאה, ער האט געוואלט זיין זון זאל אויך מיטהאלטן, so זיין זון וואס איז אין די פערציגערס הערט לערנט שוין אויך חק יעצט, און דער איד האט א זון וואס איז מער אזא בחור וואס האט נישט קיין געדולד צופיל צו לערנען, האט ער שוין געקאלט זיין זון, און זיין זון זאגט, טאטי איך הער שוין אויס צוויי וואכן פאר דיר, so ברוך השם אז דורות לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר השם מעתה ועד עולם, וואס הייסט מעתה ועד עולם? דאס בלייבט פאר אייביג. וואס מען טוט יעצט, וואס ס'פילסט אן די space פון די time וואס קומט קיינמאל נישט צוריק, אדער קען עס זיין blank, אדער קען עס זיין wrong, אדער קען עס זיין amazing. און תורה איז amazing because אין אונזער שיעור געבן אונז גוטע סחורה, so come פאר די סחורה און stay פאר די תורה. און די וואך גייען מיר אונז לערנען היינט, קודם כל איז דא א sponsor היינט, הרוצה בעילום שמו, ער ווייזט מיר, הרוצה להצלחה בכל ענינים, שכוח, אפילו מען שרייבט נישט די נאמען, ס'איז נאך אלץ א גרויסע זכות, אין א וועי אפשר אפילו א ריזיגע זכות, ווייל כ'ווייס נישט, but איך איך האלט אז מ'זאל יא זאגן די נאמען, ווייל אז מ'זאגט די נאמען, למשל יואלי שטערנגאלד זאגט מיר כ'האב באקומען messages פון מענטשן פון חברים וואס האט שוין נישט גערעדט 20 יאר, שיקן זיי אריין screenshot זאגן אה, שכוח thanks פאר מזכה זיין, חברים פון די אנדערע עק, יואלי שטערנגאלד קומט פון לאנדאן, האט חברים אין לאנדאן און מאנטשעסטער און אנטווערפן, חברים וואס זיי אפילו פאר א GoFundMe קאלן זיי שוין נישט מער, אזוי ווייט אוועק, אבער פאר דעם האבן זיי געקאלט צו זאגן אשריך אז דו האסט מזכה געווען אידן צו תורה. so וועגן דעם האלט איך ס'איז יא וויכטיג מ'זאל עס מ'זאל עס זאגן די נאמען, ווייל דעמאלטס סיי מענטשן ווערן inspired פון דעם, מענטשן דערמאנען זיך אין דיך, און זיי דאנקען דיך, און זיי לויבן דיך, און זיי געבן אפ שיינע ברכות פאר דיך. וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? נעכטן בין איך אויך געוואלט זיך אנגרייטן אביסל מער, אבער כ'האב נישט געהאט עכט די opportunity, כ'בין געווען busy מיט אסאך ענינים, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פאר אויבן, נישט אלעס קען מען אפילו פארציילן, אבער זייער אסאך זאכן וואס מ'געווען פארנומען און עוסק זיין משפחות אהין אהער, און פארשטייט זיך אז וויבאלד איך לערן אזויפיל תורה, וואס איז like מיין מיין body איז נאכנישט אזוי צוגעוואוינט צו דעם, און ליידער אין מיין לעבן האב איך נאכנישט אזויפיל געלערנט מיין איך, וויפיל איך לערן היינטיגע צייטן. קלאפ אריין יא דאס געהערט. און עס איז נישט נישט ממש לערנען, עס איז נישט ממש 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 לשם שמים, ווייל איך לערן עס פארצוקוקן כדי עטס זאלט עס קענען אויסהערן און נישט ווי מ'זאגט איך זאל שטיין אזוי נו ו איין מינוט איך מאך עס אויף pause, יא. מ'מוז גיין געשמירט, מ'מוז קענען גיין. אבער מיט דעם אלעם דארף מען געדענקן אז איך בין נישט אליינס אויף די וועלט, איך האב א רעבעצן ברוך השם, א באליבטע רעבעצן וואס איך האב זייער שטארק, איך שעץ איר זייער שטארק, און וויבאלד איך בין פארנומען מיט דעם דארף מען אויך געדענקן אייביג אז צו געבן די ריכטיגע כבוד און עהרע, המכבדו יותר מגופו דארף מען מכבד זיין. בין איך נעכטן בין איך געגאנגען אויף א דאטום, און למספרם א date. איך בין געגאנגען אויף א date, און ס'איז זייער מומלץ, ס'איז זייער suggested חברה, ס'איז ממש amazing. איז איך איך האב געזאגט אויף איינעם, ביי us we go for באשאוס before and for dates afterwards. און ס'דא מענטשן וואס זיי גייען dates פאר די חתונה, איינמאל מ'האט חתונה, קוים וואס מ'גייט פאר א באשאו. אבער ביי אונז מ'גייט באשאוס פארדעם, איינמאל מ'האט חתונה הייבט מען אן צו date ן, און מ'הערט קיינמאל נישט אויף. dates דארף זיין consistently at least איינס אדער צוויי מאל א חודש, און טאמער קען מען מער. ס'קען אמאל זיין plain א date, מ'גייט אין די backyard לעבן די chickens און מ'טרינקט א טיי צוזאמען, מ'שמועסט, אן קיין phones. און אמאל דארף עס זיין געהעריג אוועקגעגאנגען שפאצירן ערגעץ אדער עסן ערגעץ אדער סיי וואס זאל זיין, מ'זאל קענען האבן צייט איינעם די צווייטן צו קענען אויסהערן, reflect ן און שמועסן און און זיך באקענען מער. כאטשיג אונז האבן שוין חתונה געהאט א היפשע פאר יאר, אבער ברוך השם אז we continue to keep, ווי מ'זאגט די spark, זייער important, זייער important חברה, עס געדענקן יעצט, עס איז נאך יעצט בחורים, אבער עטס לייגט שוין יעצט אריין אין מח, קענט עטס שוין האבן ideas, אה, ביי מיין דרייסיגסטע anniversary גיי איך גיין צו whatever עס זאל נאר זיין. so עטס קענטס דאס מאכן א mental note, ס'איז important צו גיין אויף dates, צו גיין און ארויסגיין אביסל מיט די רעבעצן, און דא און דארטן spend ן צייט און זאגן, היינט האב איך א surprise פאר דיך, איך גיי clean ען די kitchen. אה, דאס האב איך נישט געטון, but דאס איז א וויכטיגע זאך צו טון אויך. at least ארויסנעמען די garbage, דאס איז א must. סתם צו ווייזן דו ביסט א man. You know, ס'איז איינע פון די masculine זאכן, איך זאל עס נעמען. okay, יאסי טראג עס ארויס. okay, נאכדעם די היינטיגע היינטיגע שיעור הייבט זיך אן מיט א סגולה. ווייל ס'שטייט קריאה מעורר את הזמן. די קריאה אז מ'ליינט עפעס איז מעורר די צייט אז ס'זאל זיין די צייט, וועגן דעם ווען מ'ליינט פרשת בשלח כאטשיג דעמאלטס איז נישט געווען די זמן פון קריעת ים סוף, דאך זאגט מען ס'איז א סגולה פאר שידוכים, יא, קריעת ים סוף, זכר שבת שירה, אדער ווען מ'ליינט פרשת די יעצט די פרשה שובבים, כאטשיג יעצט איז נישט די צייט וואס איז געשען די נס די ניסים אין די calendar days, but ווען מ'ליינט עס, וועגן דעם איז עס א סגולה יעצט טאקע ארויסצוגיין פון די גלות מצרים ווען א מענטש לעבט אין, וועגן דעם אין שובבים איז אזוי busy מיט די אלע זאכן ארויסצוקריכן פון די פון די פארקלאמפערטע וועגן, ווייל ס'איז שמות וארא בוא בשלח יצא משפטים וואס אידן זענען ארויסגעקראכן פון זייערע מ ט שערי טומאה אנצוקומען צו די highest point פון קריעת ים סוף, און במילא היינט גייען מיר יעצט אנהויבן צו ליינען פסוק כ ג, וואס דארט שטייט ויקח אהרן את אלישבע בת עמינדב, אז ער האט געטראפן א שידוך, אהרן האט חתונה געהאט מיט אלישבע, ארי, וואס הייבט זיך אן אלישבע? ס'מוז נישט זיין דווקא אלישבע, but attention שדכנים, מיר האבן אויסגעצייכנטע בחורים וואס זענען אה, וויאזוי הייסט זי? שוין, נישט קיין חילוק וויאזוי זי הייסט, די עיקר איז אז מען צעכאפט צו די חברה דא, און במילא זאל דער זאל דער שדכן זיך צויאגן, ווייל עס וועט נישט זיין פאר יעדן איינעם, אונז האבן שוין געהאט ברוך השם אין די ישיבה איז שוין ארויסגעגאנגען וויפיל בחורים? פופצן? צוואנציג? at least 20, צו נישט, אונז ציילן מיר נישט, זאל נישט, זאל זאגן די ברכה זאל אריינקומען, אבער at least 20 בחורים, 20 חתונות וואס איך שוין געטאנצן מיט א שמחה, און קיין עין הרע, עס איז שוין דא אייניקלעך, עס איז שוין דא וואס מיינט קיין אייניקלעך מיינט צו זאגן קינדער פון זיי, לרוב, און די שווערס זאגן מיך אלע, יואלי, ווען איך האב נאך א טאכטער, נעם איך any פון דיינע בחורים. אזעלכע געלונגענע בחורים, זיי האבן הנאה ווייל זיי זענען גוטע מענער, איבערגעגעבענע מענער, זיי טראכטן פון זייערע ווייבער און זיי validate ן, זיי זאגן מיך אז זיי validate ן, מיינע תלמידים זאגן אז פאר אונז זענען אריין אין די ישיבה האבן מיר נישט געוואוסט וואס מיינט די ווארט validation, זיי האבן געמיינט אז validation מיינט ווען מען געבט אריין די parking אין א רעסטוראנט און מען validate די ticket אז מען זאל קענען פארקן דארט, האבן נישט געוואוסט אז דאס האט צו טון מיט א מאן און א פרוי. so, טייערע טייערע יונגעלייט און בחורים. Validation איז important, און צו זיין דארטן איינער פארן צווייטן איז very important, און אזוי ווי מ'זעט דא אין די פרשה, כאטש מ'האלט שוין נאך די מעשה, ווייל at this point אין די זעלבע פסוק זעט מען אז זיי האבן שוין געהאט פיר קינדער, אבער ס'הייבט זיך אן קודם מיט ויקח אהרן את אלישבע, אהרן האט גענומען אלישבע, they took her out, האט אים גענומען, גענומען, עס מיינט צו זאגן, האט איר אנערקענט און ער איז געווען, פארשטייט זיך א גוטע ווייב, ווייל אהרן איז דאך געווען די אוהב שלום ורודף שלום, ער האט נישט נאר געמאכט אז אנדערע מענטשן זאלן האבן גוטע שלום בית, מה דאך ער האט געמאכט אנדערע מענטשן, איז זיכער אז ער האט גע focused אויף זיין שלום בית as well. שוין, וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן, איז אסאך זאכן האב איך געהאט אין mind, מענטשן האבן מיך געלאזט וויסן אז דעם דינסטאג'דיגן שיעור האבן זיי שוין איבערגע watch ט די מוסר צען פופצן מאל, ס'האט זיי אריינגעקראכן אויף א נייע מין level. מענטשן זאגן מיר איך פלעג אייביג ווערן triggered ווען איינער האט מיך געזאגט ני מ'טאר נישט דאס, ווי touched העלא, פלוצלינג האט מען אנגעהויבן צו זען אה דאס איז נישט קיין פסק אזא נו ני! די ני, פארקערט ני! ס'איז ממש געגאנגען פון די lowest צו די highest, די הייליגסטע זאך אויף די וועלט. So, עיין שם, ווער ס'וויל קען זען די דינסטאג'דיגע חק ביי מוסר, דאס איז די לעצטע חלק פון חק, איז מוסר, נישט כ'ווייס נישט יעדער איינער קומט אן ביז אהין, איך ווייס אויך מענטשן וואס אזוי ווי זיי קומען אן אהין, פלוצלינג ווערן זיי busy און זיי זאגן מ'וועט שוין watch ן מארגן די איבריגע, אבער מ'קומט קיינמאל נישט אן, but די קען מען watch ן ווייל ס'איז, אדער הערן. ווייל ס'איז זייער געשמאק, אינטערעסאנט, און ס'אויך אויך דער וואס זעט עס קען זען דארטן די פאלאץ וואס מ'האט אראפגעברענגט דארטן, זייער שיין. און וואס נאך? חוץ פון דעם וואס איך בין מיד, אדם מיד לעולם. די חיות, אה. So אז איינער האט מיך גערופן נעכטן, הרב מערמלשטיין, אזוי ווי ער האט געזען איך האב מיך געמוטשעט אביסל מיט די שמונה שרצים וואס זיי זענען, ער האט ארויסגעגעבן א ספר, א קונטרס, א ספר, מיט אלע, האסט דאס דא? מיט אלע pictures פון די אלע פון די שרצים, און א גאנצע biography וועגן זיי, יעדער איינער ווען ער איז געבוירן, ווי ער האט געלערנט אלס בחור, די גאנצע זאך. אופס. און ער האט אראפגעברענגט דארטן. א אוואקא איז א hedgehog, א hedgehog איז דער וואס עסט דאס, נאכדעם האסטו א אנקע gecko, gecko איז Geico, fifteen minutes און נאכדעם די צב איז די toad, תודה, toad איז א פראשקעלע, און נאכדעם האט ער דא א חרדון הצב, א טב lizard, און האט pictures פון זיי אין עיין שם. זייער אינטערעסאנט, די שמואל מערמלשטיין נאמען האט ער, תנשמת איז א mole, און ליטא איז א common lizard, און וכהנה וכהנה, וועלכע? יא, כח, hardon lizard, אנקא, hedgehog, יא, מ'קען עס אריינקוקן עיין שם, ס'איז א אינטערעסאנט צו זען דארטן די שמונה שרצים וואס די משנה רעדט טויזנט יאר צוריק, איז דא א book היינט מיט pictures פון אלע animals. און וואס נאך? וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? עיין שם, מיין חבר פון לאנדאן וואס הערט אויס יעדן טאג די שיעור האט מיך געשיקט היינט וויאזוי ער האלט מיט די שיעור, און ער הערט די שובו בנים שובבים, ער דערמאנט אים צוריק memories פון אלס קינד, וואס איז דאס? אה, נאך א בריוו. לכבוד הרב יואל אבער שליט"א מגיד שיעור חוק הלאומי מרביץ תורה, וויסן זאלסטו אז אפילו נאכדעם וואס עס איז שוין אריבער אפאר וואכן פון דעם אנפאנג פונעם חק, און אפילו מענטשן זענען אפשר נישט אזוי excited מיט דעם שיעור, דארף מען וויסן אז אין הימל ביים אייבערשטן איז מורא'דיג חשוב יעדע איינציגסטע איד וואס לערנט און אפילו דו וועסט קיינמאל נישט וויסן אז די איד האט געלערנט אין דיין זכות, מאכט עס נישט אויס. דער וויזשניצער רבי פון מאנסי זכרונו לברכה פלעגט זאגן, דארט וואו ס'העלפט געדענקן, דארט פארגעסט מען נישט. חזק ואמץ, טויזנטער שעות פון תורה קומען צו אויף די וועלט אין דיין זכות. אין דיין זכות, אין ענקער זכות, אין די זכות פון יעדע like, געב א like יעצט, ווייל ס'העלפט די algorithm. איינער זאגט מיך אז ער הערט צו MDY, זיי האבן געמאכט א סיום יעצט, א הערליכע סיום פאר פרשת זבחים, אויף מסכת זבחים, which by the way, אונז גיימיר אויך מאכן היינט א סיום אויף מסכת זבחים, so ס'איז coincided, און ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז תורה לשמה, און ער האט, אוי איך האב נישט גענומען דאס, און ער האט, און וויבאלד ער הערט צו, so די algorithm ווייסט שוין אז ער איז א תורה לערנער, פלוצלינג האט ער באקומען חק לרבי יואל, ער האט אפילו נישט געוואוסט וועגן דעם חק, געווען אזוי אין MDY, ער האט אנגעהויבן אויסצוהערן חק, און ער זאגט איך האב געמיינט איך האב נישט האבן קיין צייט, ווייל איך האב געמיינט אייביג אזוי ווי איך האב אנגעפילט שוין מיין צייט מיט די MDY זענען דאך דא בערך א שעה, אבער ער האט געמאכט צייט און זיין קאפ איז יעצט פול מיט תורה אויפן וועג צו ארבעט, אויפן וועג פון ארבעט, הערט ער צו די MDY אויף איין זייט, די חק אויף די אנדערע זייט, און ער פילט אזוי completed. So היינט ווען ער וועט עס הערן וועט ער זען ווי amazing ס'איז, ווייל מ'גייט ענדיגן היינט משניות, מסכת זבחים, מ'גייט מאכן א סיום, מ'גייט קענען עסן פליישיגס ביי פרישטאג. Okay. זאגט די הייליגע פסוק, די תורה, וארא, קאפיטל ו', פסוק כ"ג, ויקח אהרן, און אהרן האט גענומען את אלישבע בת עמינדב, דער אלישבע, די טאכטער פון עמינדב. ווער איז די עמינדב? אונז קען מיר שוין דער נאמען, יעדער געדענקט די hero, די ערשטע וואס האט אריינגעשפרינגען אין ים סוף, דער נשיא פון יהודה, וויאזוי האט ער געהייסן? נחשון. איז דאס related? זאגט דער פסוק יא, אחות נחשון, זי איז געווען די שוועסטער פון נחשון. נחשון איז געווען א שוואגער מיט אהרן. מורא'דיגע מעשה, און א שוואגער מיט משה'ן. דער אלישבע איז געווען די מאמע פון, מ'וועט שוין באלד זעהן, פון פנחס, פון אלעזר, right? Okay, אלעזר און איתמר, right? יא, לאמיר גיין צוביסלעך, ווייטער, איך לויף, איך לויף שוין. ותלד לו, און זי האט געבוירן פאר אים, את נדב ואת אביהוא, את אלעזר ואת איתמר. זעהסטו ווי דער פסוק צוטיילט עס, מ'זאגט נישט את נדב ואת אביהוא ואת אלעזר ואת איתמר, מ'זאגט את נדב ואת אביהוא, דאס איז איין set, זיי האבן זענען געגאנגען ממש, זיי זענען געגאנגען all the way, זיי זענען געגאנגען אזוי ווי high to the top, they didn't stop it, זיי זענען געגאנגען all the way, און נאכדעם את אלעזר ואת איתמר, וואס האבן continued ווייטער די generations. און ותבא אהרן, אהרן האט חתונה געהאט, ית אלישבע בת עמינדב, אחתיה דנחשון, לילא איתתא, אדער לילא אינתי איז דא וואס א אנדערע פלאץ האב איך געזען, ולידת ליה, און זי געבוירן פאר אים, ית נדב וית אביהוא, ית אלעזר וית איתמר. זאגט דער פסוק ווייטער ובני קרח, די קינדער פון קרח געווען אסיר, ואלקנה, ואביסף, אלה משפחות הקרחי. וואס רעכנט ער עפעס אויס די קרח'ס קינדער דא? איז דא צוויי פשטים, איין פשט איז ווייל זיי זענען געווען, שטייט ובני קרח לא מתו, רעכנט מען זיי אויס זייער נעמען, און די אבן עזרא זאגט ווייל זיי זענען געווען אלע צדיקים, בני קרח אסיר ואלקנה, אזוי ווי ס'שטייט אויך אין ארי הקדוש אז אפילו קרח איז געווען א גרויסער צדיק בעצם, ער איז נאר געווען, ער האט נאר געווען mistaken מיט די timing, ווייל ווען משיח וועט קומען העט זיין זיין וועט ער ווערן אנגענומען אלס א צדיק, אזוי ווי ס'שטייט צדיק כתמר יפרח, איז דא סופי תיבות קרח. at the end of the days העט קרח ווערן אנערקענט ווי א צדיק. דעמאלטס ווען משה'ס צייטן איז ער נאכנישט געווען, דעמאלטס איז נישט געווען זיין time. ובני קרח אסיר ואלקנה ואביסף אלה משפחות הקרחי. ובני קרח די קינדער פון קרח אסיר ואלקנה ואביסף אלין זרעי'ס זרעי'ס קרח. זאגט דער פסוק ווייטער ואלעזר בן אהרן, און דער אלעזר דער זון פון אהרן לקח לו גענומען פון אים מבנות פוטיאל, פון די טעכטער פון פוטיאל, זאגט רש"י מזרע יתרו שפיטם עגלים לעבודה זרה, און מזרע יוסף שפטפט ביצרו, וואס ער האט אפגעשפעט פון זיין יצר הרע, שפטפט, שפטפט, ער האט אפגעשפעטפעט, יא, פון זיין יצר הרע. אזוי שטייט אין מדרש. מבנות פוטיאל, לו לאשה אים פאר א ווייב, ותלד לו, און זי געהאט פון, איז געבוירן פאר אים, את פנחס, און עס איז זייער important צו וויסן, ווייל עס גייט מען אויך שפעטער הערן וועגן דעם פנחס, ברענגט מען אראפ דער פנחס וואס איז געווען, וואס פנחס אליינס, חוץ פון דעם וואס ער געווען א כהן ווייל ער געווען בן אחר בן פון אהרן הכהן, אבער ער האט באקומען א פרישע ירושה פונעם אייבערשטן, א ברית כהונת עולם, נתתי, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א נייע כהונת עולם, אלה, די זענען ראשי אבות, די הויפטן פון די פעטערליכע הלוויים, וואס זענען נאך געווען לוויים, למשפחותם, די זענען לוויים פון משפחת הלוי. at this point זענען זיי נאכנישט קיין כהנים, right? ואלעזר בן אהרן נסיב לה מבנות פוטיאל לילא אתתא, ולידת ליה ית פנחס, אלין ראשי אבות לויה לזרעיהון. זאגט דער פסוק הוא אהרן ומשה, די זענען די אהרן און משה וואס אונז גיימער לערנען אייביג אין די פרשה, אשר אמר ה' להם וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר זיי, הוציאו, זאלסט ארויסשלעפן, ארויסציען, את בני ישראל, צו ארויסשלעפן די אידישע קינדער מארץ מצרים פון לאנד מצרים, על צבאותם, אויף זייער הערשאפט, מיט זייער הערשאפט. so זעסט אינטערעסאנט ער זאגט אהרן און משה, און די rest, די נעקסטע פסוק גייסטו זען ער זאגט קודם משה און אהרן. so זאגט ער, זאגט שוין די מפרשים, קודם כל רש"י זאגט אז זיי זענען געווען שקול כאחד, משה און אהרן זענען געווען equal, שקול scale, scaled equal, אבער שפעטער זאגט מען יא משה און אהרן פאר דעם, משה פאר דעם, כאטשיג משה איז יונגער ווי אהרן, because at the end of the day משה איז געווען די leader און משה איז געווען די. עניו מאוד, און משה איז געווען דער אויסדערוועלטער אז ער זאל זיין די leader, אהרן איז געווען מיט אים. אבער דא האט מען אויסגערעכנט די נעמען פון די קינדער, האט מען געזאגט הוא אהרן ומשה לויט די עידזש, הוא אהרן ומשה אשר אמר השם להם להם הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים, הוא אהרן ומשה די אמר השם להון אפיקי ויפיקי אסמך אפיקי אז בני ישראל מערו די מצרים על חיליהם. זאגט דער פסוק ווייטער הם, די זיי, די אהרן און משה, מדברים אל פרעה מלך מצרים, זיי זענען געווען וואס האבן גערעדט צו פרעה די קעניג פון מצרים, אז וואס? להוציא את בני ישראל ממצרים, אז ארויסציען די אידישע קינדער פון מצרים, הוא משה ואהרן, דער זעלביגער משה און אהרן, זאגט ער, איז געווען פון אנהייב און צום סוף, זאגט רשי, בשליחותם, זיי האבן געטון זייער שליחות און מיט זייער צדקות, פון אנהייב ביזן סוף האבן זיי געארבעט מיט גערעכטיגקייט. אינען די ממלאין עם פרעה מלכא דמצרים, לאפוקא ית בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרן. זאגט דער נביא יחזקאל, יחזקאל הנביא, אונז האבן שוין גערעדט אמאל וועגן יחזקאל, איז ער געווען דער נביא וואס האט געזען unbelievable נביאות, ער האט געזען די מעשה המרכבה, ער האט געזען די נביאה אפילו אינדרויסן פון ארץ ישראל, און דא רעדט מען ווייטער וועגן נבוכדנצר, פעולתו אשר עבד בה, די שכר וואס ער האט געטון לויט מיין באפעל, ער האט געארבעט אין צוהר דארטן, וועגן דעם געב איך אים, נתתי לו געב איך אים את ארץ מצרים לאנד מצרים, אשר עשו לי, וואס די מצריים האבן מיך שלעכטס געטון, און די פארוואס, ווייל די מצריים האבן צוגעזאגט דעמאלטס פאר די אידן זיי גייען protect ן, און זיי האבן געגעבן פאלשע הילף, they never really showed up. האט ער ממילא וועגן דעם נבוכדנצר די גייסט עס באקומען, נאום השם אלוקים, זאגט ער ביום ההיא, אין יענע טאג אצמיח קרן לבית ישראל, איך וועל זיך ענדיגן די פערציג יאר פון חורבן מצרים, וועל איך מאכן שפראצן א הערשאפט פאר די בני ישראל, פאר די בית ישראל, פארוואס דעמאלטס אין מלכות בבל און די מלכות פרס וועט זיך שטארקן און ס'וועט זיין כורש דער מלך פון פרס וואס איז געווען א גוטער מלך און ער האט געלאזט בויען די בית המקדש און צוריק גיין די אידן קיין ארץ ישראל, ולך און פאר דיך, רעדט ער צו יחזקאל, אתן וועל איך געבן פתחון פה בתוכם, אז דיינע נביאות וועלן מקוים ווערן, וידעו כי אני ה', זיי וועלן אלע וויסן אז איך בין דער אייבערשטער. קאפיטל ל', ויהי דבר השם אלי לאמור, עס איז געווען די דבר השם צו מיך אזוי צו זאגן, בן אדם, הנבא, זיי מנבא, זאג נבואה, ואמרת זאלסט זאגן, כה אמר השם אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, הלילי, הלילי, וויאזוי גייט עס? הלילי, וויאזוי גייט הלילי? יאלא יאלא הלילי, יאלא יאלא הלילי הלילי, אבער דו מיינסט נישט דאס, דו מיינסט הלילי, הלילילילילילילילי, מען פלעגט קלאגן, קלאג זאגט ער, הא היי היי, וויאזוי spell ט מען היי? הא להשם ליום, עס איז קלאגן פאר דעם טאג וואס קומט, פארוואס? כי קרוב יום, ס'קומט דא א נאנט פון א טאג פון שטראף, וקרוב יום להשם, ס'קומען נאנט עס וועט נאנט קומען דער פונעם אייבערשטן דער טאג, וועלכער טאג? יום ענן, דער טאג וואס א פארוואלקנטער טאג, עת גוים יהיה, פאר די פעלקער וועלן געשטראפט ווערן. היינטיגע צייטן ווען מען הערט פארוואלקנטע טאג, cloudy with a chance of missiles, ווייסט, היינט, איראן האט מורא פון די וועטער היינט וואס גייט זיין. ער טראכט, ס'איז פארוואלקנט, ווען ס'איז פארוואלקנט אין איראן היינט זאלט עטס וויסן אז ס'איז א יום ענן. יום ענן עת גוים. B 52 וויאזוי זאגט ער? האט שוין געהייסן אלע מענטשן ארויס פון איראן ווייל מ'זאל זיך גרייטן. so עס קומט א וואלקענדיגע טאג, גרייטס אן די שירעמעס. regime change. זאגט די משלי, שלמה המלך זאגט די משלי אזוי, בז. דער וואס איז מבזה א זאך לדבר, א זאך פון די תורה, יחוה לו, ער ווערט פאר'משכונ'ט, ער ווערט ער ווערט געשטראפט, וירא מצוה הוא ישולם, און ווער ס'האט מורא פון א מצוה, וואס טייטש ער איז מקיים א מצוה, ער ווערט באצאלט פאר דעם. זאגט דער גרא אז יעדע מצוה איז connected צו א אנדערע אבר אין די body, און אז א מענטש איז מבזה א מצוה, ווערט יענע אבר געשלאגן, און במילא זאגט ער אים, אז מען זאל אפהיטן אלע מצוות און זאל האבן רעספעקט פאר די מצוות. תורת חכם, דא האסטו רבי איטשע מאיר'ס תורות קומען אן יעדע וואך, וואס הייסט תורת חכם? און ווער ס'האט אמאל געדאווענט תורת חכם ווייסט אז מ'קען דארטן דאווענען למעלה מן הזמן אויף א הויכע פארנעם און צו האבן אלע כוונות. תורת חכם, אה! די תורה פון א חכם מקור חיים, דאס איז די source of life, ס'איז א קוואל, א קוואל פון לעבן, ווען מ'לערנט עס, ס'טייטש ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס איז נעבעך dehydrated און מ'געט אים א intravenous און ס'געט אים life, ער באקומט liquid צוריק, איז אזוי אויכעט ווען איינער איז אויסגעטריקנט און ער לערנט נישט, אבער ער connect ט זיך צו אנדערע מין intravenous, וואס הייסט ער connect זיך צו חק ישראל, אדער צו סיי וועלכע שיעור, צו MDY, צו תורה, ער זעצט זיך לערנען, דאס איז א מקור חיים, דאס געבט אים life, eternal life, נישט סתם life וואס expire ט נאך א שטיק צייט און ס'איז over, נאר א life וואס ווען די life איז over הייבט זיך עס ערשט אן. ווי ר' לוסער ממוקשי מוות. צו אפצוקערן פון שטרויכלען וואס ברענגען דעם טויט, וואס הייסט טויט? טויט מיינט מען נישט דער טויט וואס מען expire ט אויף דער וועלט, נאר טויט מיינט צו זאגן everlasting death, ווען איינער טוט נישט קיין מצוות, איינער לערנט נישט קיין תורה, ווען ער שטארבט expire ט ער טאקע. ס'טייטש ס'דא מענטשן וואס זאגן there is no life after life, ס'האט זיך געענדיגט און פערטיג. ער איז גערעכט, פאר זיך, if he lives a life like that, איז ער גערעכט, ס'ענדיגט זיך, ער איז gone, האט נישט קיין life נאכדעם, death נאכדעם, experience death forever. איינער וואס איז אבער connected צו something העכערס און ער קען, און ער טרינקט די אונגארישע וויין, ער טרינקט די ריכטיגע זאכן, אוה, ער האט א life forever, he lives a life, lives a life of תורה, נא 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 נא, טאן דא נא דא דאן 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 ניין, יעצט קען איך, יעצט געדענק איך נישט דעם ניגון. דאס איז געווען אין די בימים ההם פלעג מען דאס הערן Miami Boys Choir. שכל טוב יתן חן, א גוטע שכל געבט חן אין די אויגן פון מענטשן, ודרך בוגדים איתן, און די וועג פון די פעלשער איז שטארק און שווער פאר אים און פאר אנדערע. כל ערום יעשה בדעת, יעדער קלוגער טוט זיינע מעשים בדעת מיט פארשטאנד, וכסיל, און דער נאר יפרוש איוולת, ער שפרייט אויס זיין נארישקייט. מלאך רשע יפול ברע, א שלעכטער שליח וואס דרייט איבער די רייד פון זיין שיקער, דער וואס שיקט אים, יפול ברע וועט אריינפאלן אין זיין שלעכטס, וצור אמונה מרפא, און א באגלייבטער שליח איז א היילונג פאר זיין שיקער. ער פארגלעט זיינע רייד ווען עס פעלט אויס. דאס טייטש א מענטש ווייסט ווען ער שיקט א שליח, דארף ער וויסן אז ער זאל שיקן איינעם וואס זאל קענען express ן זיין שליחות ווי עס דארף צו זיין אין א גוטע וועג. און א גוטער שליח ווייסט ווי אזוי צו קענען deliver ן. און די זעלבע זאך איז פארקערט א שלעכטער שליח העט עס נאר זיין א disaster. און דאס רעדט מען פון די שליחות רעדט מען אויף די וועלט. און יפרש איוולת וואס מ'האט פריער געזאגט דא, זאגט רש"י דאס איז, ניין נישט יפרש, sorry, וירא מצוה הוא ישלם, זאגט רש"י, ס'איז געווען דוד המלך, ס'גייט ארויף אויף דוד המלך וואס האט געזאגט פאר די אייבערשטער רבונו של עולם, וואסערע הנאה האסטו אין די שוטים וואס דו האסט באשאפן? דוד איז געווען annoyed מיט די שוטים פאר that moment, האט דער אייבערשטער געזאגט, יא יא יא, at the end וועסטו נאך מוזן צוקומען צו די שוטה'ס part, צו קומען פאר אכיש, ס'איז געווען א מעשה דארטן, ער איז אנגעקומען דארטן, און ער האט מורא געהאט מען גייט אים הרג'ענען צו וואס, האט ער זיך אנגעהויבן משוגע צו מאכן, און און למעשה ווייל זיי האבן געמיינט ער איז א משוגענער, האבן אים געלאזט גיין, ער האט גע claim ט insanity, און דעמאלטס האט ער געמאכט די קאפיטל לדוד בשנותו את טעמו. אז אמאל לוינט זיך דאס אויכעט, די אלע וואס זענען געגאנגען אין מיליטער אין ארץ ישראל ווייסן אויכעט, כדי צו באקומען א פטור אמאל גייט מען אריין און מען הייבט זיך משוגע צו מאכן, און זעט מען דעמאלטס אז ס'איז א טובה דאס אז מען קען use ן דאס אמאל to the advantage, אזוי ווי די מענטשן וואס זאגן אייביג, יא יא די מענטשן פארן אויף אומאן ראש השנה, הא! די איינציגסטע זאך וואס איך קען טראכטן איז זיי claim ען insanity. און זיי מיינען אז זיי insult ן מיט דעם די ברסלב'ע, די ברסלב'ע גייען זאגן yeah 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 האהאהא, ס'איז okay, no problem, ס'איז גוט צו זיין אמאל, ווי זי זאגט מילתא דשטותא, לחיים לחיים לחיים. יעצט גייען מיר אריין אין משנה, די לעצטע פרק, פרק י"ד פון זבחים, מען רעדט דא פון די פרה אדומה, און מען רעדט דא פון די די משכן און די במות און די נחלה אין ירושלים, און מען ענדיגט מסכת זבחים, so מען גייט מאכן א לחיים ווען מען ענדיגט דאס, מאכן א סיום. יא, וואס גייט מען טון? וואס טוט מען ביי א סיום? בילקעלעך, געפילטע פיש, וואס וואס? ווער ברענגט בילקעלעך? ווער ברענגט okay, וואס ברענגסטו? פערפל? Jello, Jello. וואס ברענגט, וואס פלעגסטו ברענגען אייביג? Chocolate pudding? Chocolate pudding, וואס ברענגסטו? איך ברענג די Foxies. די Foxy Pops? בלויע? די פרוכט? וואס וואס פלעגט דיין מאמע ברענגען? וואס פלעגט מען דיך שיקן ביי דיר? א cake? א טארט? אה wow, יא יא יא. די רינדעכיגע מיט די מיטן. ס'איז געווען שווער ארויסצוקומען, אסאך מאל איז עס ארויסגעקומען אזוי. אה wow. צוקנייטשט אזוי. אבער ס'איז גוט. Okay חברה, איך האב expected, מ'גייט עס מאכן דעם. א סיום איז א סיום, מ'קען נישט אזוי. Okay, זאגט די הייליגע משנה, משניות, אותיות נשמה, רבותי let's tune in צו דעם, because מיין פארגעברייטאכטס איז געווען אזוי, אז as I said, כ'האב געהאט א date, כ'האב א תירוץ, רבי, כ'האב א צעטל און יואלי איז געקומען שפעט ווייל ער האט געהאט א date, א title. Okay, זאגט די הייליגע משנה. זאגט די משנה, פרק י ד, משנה א', פרת חטאת, ווער איז דער פרת חטאת? אונז ווארט מיר שוין א לאנגע צייט פאר דער פרת חטאת, דער פרה אדומה, די red bull, די פרת חטאת, רבי אהרן יענקל שטעלט Red Bull, רבי משה מנדל שטעלט Red Bull, האסט געזען דאס? רבי יענקל דוד שטעלט Red Bull, רבי אהרן Red Bull, שטעלט Diet Pepsi, שטעלט Maxi Pop, Maxi רבי יענקל בלאפקן שטעלט יארקי, רבי אהרן גולן שטעלט וואס? רבי Munchies, וואס? רויע דגים. דער טויגליכער מוז נאר אריינלייגן דאס. די popcorn, רבי אהרן רבי משה שטעלט popcorn, ער שטעלט popcorn. האסט נישט געזען? זעסט? Attention שדכנים. די בחורים האבן עס אפילו נישט געזען. עס מיינט צו זאגן זיי ליגן אין תורה. תורה, תורה, תורה. דא גיימיר אונז לערנען פרת חטאת. פרת חטאת, די פרה אדומה וואס איז געווען א חטאת, די, יא, ששרפה וואס מען האט איר פארברענט, חוץ מגיתה, אינדרויסן פון פון די פלאץ ווי מען פארברענט איר. וואס טייטש? געווענליך פארברענט מען עס אויפן הר הזיתים, אזוי האבן מיר געלערנט פאריגע וואך, מ'האט געמאכט א special, אה, גוט מארגן. האסט א רשות צעטל? האסט א מצוה צעטל? טאקע געטון א מצוה א גאנצע נאכט, געווען אויף? ביסט געווען אויף א גאנצע נאכט? יא. Wow, attention שדכנים. יעצט האבן מיר דא איין וואס ער עוסק אין ראטעווען אידישע קינדער א גאנצע נאכט. יעצט קומט ער אן, מיין וועט ער זאל מיינען ער גייט יעצט שלאפן, יא זאג איך דיר, אבער קודם גייט ער בלייבן אביסל לערנען, בלייב דא ביז נאך די מיסע נאכדעם קענסטו גיין שלאפן. Okay, פרת חטאת ששרפה חוץ מגיתה וואס זענען פארברענט אינדרויסן פונעם גיתה, וכן שעיר המשתלח, די זעלבע זאך איז די שעיר וואס מ'האט געוואלט מ'האט אים געשיקט צום עזאזל, וואס מ'האט אים אויך שהקריבה בחוץ וואס מ'האט אים מקריב געווען אינדרויסן, פטור איז ער פטור שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו. דאס שטייט אל פתח אוהל מועד לא יביאו, כל שאינו ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד אין חיוב עליו איז מען נישט חייב אויף דעם כרת מן השמים, ווי הייסט עס? פון די הימל. מיתה בידי שמים, זייער גוט. זאגט די משנה יעצט, א בהמה וואס איז הרובע, וואס א פרוי האט געטון אן עבירה מיט מיט די בהמה, והנרבע אדער א מאן האט געטון אן עבירה מיט איר, והמוקצה און א וואס מען האט אפגעשיידט פון א קרבן צו עבודה זרה, והנעבד און א בהמה וואס מען האט געדינט צו איר אלס עבודה זרה, והאתנן א בהמה וואס מען האט געגעבן אלס מתנה פאר א זונה, והמכורה און א בהמה וואס מען האט געקומען אלס אן exchange פאר א dog, א הונט, והכלאים און א כלאים בהמה וואס איז געבוירן פון צוויי מיני בהמות, והטריפה און א בהמה וואס איז געווען טריפה, ס'האט געהאט א מום וואס ווערט דורך דעם טריפה, ויוצא דופן א בהמה וואס איז געבוירן געווארן נישט אזוי ווי ס'דארף, מ'דארף רעגולער נאר פון די זייט, שהקריבן בחוץ, אויב מ'האט זיי מקריב געווען אינדרויסן פון די עזרה, פטור, איז מען פטור. שנאמר ווייל ס'שטייט, לפני משכן השם, פארן אייבערשטנ'ס משכן אין בית המקדש, אין דעם לערנט מען אז כל שאינו ראוי לבוא לפני משכן השם, יעדע קרבן וואס איז נישט ראוי צו קומען פארן אייבערשטנ'ס משכן, זאל מען טאר נישט מקריב זיין אין די עזרה, ווייל ס'איז פסול, אין חייבין עליו, איז מען אויך נישט חייב אויף אים, אויב מען איז מקריב אינדרויסן פון די עזרה, און ווייל די ווייל די בהמה, ווייל אלע קרבנות וואס מען האט יעצט אויסגערעכנט איז זענען דאך anyways פסול. בעלי מומין, קרבנות בהמה וואס האבן מומין, בין בעלי מומין קבועים סיי זענען פאראייביגטע בעלי מומין, שטענדיגדיגע, וואס מען קען נישט אויסהיילן, בין בעלי מומין סיי וואס זענען בעלי מומין עוברים וואס גייט אדורך און זיי ווערן אויסגעהיילט, שהקריבן בחוץ, אויב מען האט זיי מקריב געווען אינדרויסן, פטור. איז עס פטור, די זעלבע טעם, ווייל מען טאר זיך נישט מקריב זיין זיי אין די עזרה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, בעלי מומים קבועים, טאקע פטור, אבער בעלי מומים עוברים, זיי גייען דאך אריבערגיין די עובר וועט מען דאך יא קענען, עוברים בלא תעשה זענען יא עובר און לא תעשה. תורים, דאס זענען עלטערע פייגלעך, טערקל טויבן, שלא הגיע זמנם, ס'איז נאכנישט געקומען זייער צייט, ובני יונה שעבר זמנם, וואס זענען שוין יא אריבערגעגאנגען די צייט, זענען יונגע טויבן, שהקריבן בחוץ, אויב מ'האט זיי מקריב געווען אינדרויסן, אויב איז די עזרה פטור, רבי שמעון אומר בני יונה שעבר זמנם פטור, והתורים שלא הגיע זמנם, אבער די תורים וואס איז נאכנישט אנגעקומען די צייט, בלא תעשה איז מען עובר אויף א לא תעשה, אותו ואת בנו, אויב ער האט געשחט'ן א בהמה און זיין קינד, דאס טאר מען נישט ווייל שטייט אין פסוק אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, און מחוץ לזמן אדער א קרבן וואס פעלט אים צייט, ס'איז נאכנישט געקומען יעצט די צייט, יעצט איז ער פסול, נאר שפעטער גייט ער ווערן כשר, פטור מן פטור, רבי שמעון אומר הרי זה בלא תעשה מען עובר אויף א לא תעשה, שואל רבי שמעון אומר, כל שהיה ראוי לעבור לאחר זמן, יעדע קרבן וואס איז ראוי מ'זאל אים ברענגען נאך א צייט, כאטשיג יעצט איז ער נאכנישט גוט, הרי זה בלא תעשה ואין בו כרת, איז טאקע עובר אויף א לא תעשה, און קיין כרת איז מען נישט חייב, וחכמים אומרים, כל שאין בו כרת אין בו בלא תעשה, אויב איז נישט חייב קיין כרת איז נישט חייב לא תעשה, און פיניש. משנה ג', מחוסר זמן, א קרבן וואס פעלט די צייט, בין בגופו סיי אין ער אליין די קרבן פעלט די צייט, בין בעליו סיי די בעל הבית פעלט נאך צייט, איזהו מחוסר זמן בעליו וואס מיינט עס? וואס הייסט זיין בעל הבית פעלט צייט? הזב, א זב איז א הלכה אז ער דארף ציילן certain טעג כדי צו ווערן ריין, און נאכברענגען א קרבן חטאת און קרבן עולה אין בית המקדש, והזבה די זעלבע זאך דארף א זבה, והיולדת, א יולדת וואס מיר גייען לערנען אין פרשת תזריע, אז מען דארף אויך א קימפעטאר און דארף ברענגען א קרבן, און מצורע, אדער א מצורע נאך וואס ער ווערט אויסגעהיילט דארף מען ווארטן 7 טעג, וואס basically דארטן ווארט מען אויף די טעג ס'זאל זיין די זמן, שהקריבו חטאתם ואשמם בחוץ, אויב איז זיי מקריב געווען זייער קרבנות אויסער די עזרה, פטורין זענען זיי פטור, וויבאלד זיי זענען נאכנישט מחויב געווען, עולותיהם ושלמיהם בחוץ, חייבים זענען זיי חייב. זאגט די משנה, המעלה, איינער איז מקטיר אינדרויסן, מבשר חטאת, פון א קרבן חטאת, מבשר אשם, אדער פון א קרבן סב, אדער פון א קרבן אשם, מבשר קדשי קדשים, פון קדשי קדשים פלייש, פון די צוויי שעפסלעך וואס מ'האט געברענט אין שבועות, אדער מבשר קדשים קלים, און מותר העומר, אדער די איבערגעבליבענע מעהל וואס ער האט מקריב געווען אינדרויסן, אדער די שתי לחם, אדער די צוויי ברויטן וואס מען ברענגט שבועות און די כהנים האבן זיי געגעסן, אויב מען איז מקריב אינדרויסן, ולחם הפנים, אדער די לחם די 12 חלות וואס מען האט געברענגט יעדע שבת, און די כהנים האבן זיי געגעסן אינדרויסן, ושירי המנחות, אדער די איבערגעבליבענע פון די מנחות וואס די כהנים האבן געגעסן אינדרויסן, היוצק, איינער וואס האט געגעסן oil, געגאסן oil, הבולר, ער האט אויסגעמישט, ער האט אויסגעמישט די oil מנחה, די מנחה מעהל, הפוצץ האט צעברעקלט די שטיקלעך מנחה חלות, המלח, אדער ער האט באזאלצן, המניף ער האט אויפגעהויבן, המגיש האט צוגענענטערט, המסדר את השולחן, ער האט ארויפגעלייגט אויפן שולחן, והמיטיב את הנרות, די אלע זאכן וואס ער האט געטון אינדרויסן, המטיב את הנרות האט אנגעגרייט די לעכט, והקומץ, ער האט קומץ געווען, אראפגענומען א גאנצע האנט פון מנחה, והמקבל דם בחוץ, ער האט גענומען די בלוט, אלעס אינדרויסן, פטור, איז ער פטור. אין חייבין עליו, אבער איז נישט קיין, מען איז נישט חייב אויף זיי. לא משום זרות, נישט וועגן זרות אלס א פרעמד, ולא משום טומאה, נישט וועגן טומאה, ולא משום מחיצת בגדים, ווייל ס'פעלט אין די קליידער, די כהונה קליידער, ולא משום מחיצת ידיים ורגליים, און נישט ווייל ער האט זיך נישט געוואשן די הענט און פיס באקומט ער נישט קיין שטראף בידי שמים. משנה ד', עד שלא הוקם המשכן, ווילאנג די משכן נאכנישט געווען אויפגעשטעלט, היו הבמות מותרות איז געווען מותר צו נעמען א במה, א במה איז געווען אזויווי א stage אינדרויסן בית המקדש און מ'האט מקריב געווען די קרבנות. ועבודה בבכורות און די עבודה האבן דעמאלטס געטון די בכורים, יעדער בכור האט געטון די עבודה, משהוקם המשכן, אזוי ווי מען האט אויפגעשטעלט די משכן, נאסרו הבמות, האבן די במות גע'אסר'ט והעבודה בכהנים, און די עבודה איז איבערגעגעבן געווארן פאר די כהנים און די בכורים האבן שוין נישט געטארט טון די עבודה. קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים, און קדשים קלים האבן געקענט טון בכל מחנה ישראל אין די גאנצע מחנה. משנה ה', באו לגלגל, ווען די אידן זענען אין די צייט פון יהושע בן נון איבער די ירדן אריין קיין ארץ ישראל, זענען געקומען זיי צו גלגל, והותרו הבמות, דעמאלטס האט מען צוריק מתיר געווען די במות, קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים, קדשים קלים האט מען געקענט בכל מקום. משנה ו', באו לשילה, די נעקסטע stage איז געווען אז מען איז אנגעקומען אויף שילה, האט מען אויפגעשטעלט א משכן אין שטאט שילה. נאסרו הבמות האט מען צוריק גע'אסר'ט די במות, לא היה שם תקרה, ס'איז אויף די משכן שילה איז נישט געווען קיין דאך, אלא בית של אבנים מלמטה, אונטן געווען געבויט פון שטיינער און בלויזע ווענט, ויריעות מלמעלה און אויבן געווען אזעלכע ליילעכער, די זעלבע וואס איז געווען אין משכן אין מדבר, והיא היתה מנוחה, און דאס איז געווען די מנוחה, דאס וואס שטייט אין די תורה אל המנוחה ואל הנחלה, זאגט שוין די גמרא מיר רעדן וועגן דעם, אז דאס איז געווען איינע פון די פלעצער וואס מ'האט גערופן מנוחה וואס די אייבערשטער האט גערוהט. קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים. קדשים קלים ומעשר שני בכל הרואה, אין יעדע פלאץ ווי מען קען זען פון דארט אין די משכן שילה. משנה ז', נאכדעם וואס די משכן שילה איז חרוב געווארן, און צום סוף פון די צייט פון עלי כהן, איז מען אנגעקומען צו נוב, באו אלי נוב, מען איז אנגעקומען צו די שטאט נוב ולגבעון, און נאכדעם וואס די משכן אין נוב איז חרוב געווארן, האט מען געפירט די פארהאנגען פון די מזבח צו די שטאט גבעון, דעמאלטס איז again, הותרו הבמות, האט מען ווידער מתיר געווען די במות, קדשי קדשים נחלים לפנים מן הקלעים, קדשים קלים בכל ערי ישראל אין אלע שטעט פון ארץ ישראל. משנה ח', באו לירושלים, איינמאל איז אנגעקומען אויף ירושלים, ירושלים, וואס שטייט אין די צייטן פון שלמה המלך, האט מען צוריק נאסרו הבמות האבן גע'אסר'ט די במות, ולא היה להם עוד היתר, פון דעמאלטס אן האט מען שוין נישט געהאט קיין היתר צו מקריב זיין במות, והיא, אין ירושלים, היתה נחלה, דאס איז שוין געווען א ארבטייל, אה שיע, גוט מארגן, האט זיך אראפגעזעצט. יעדער מיינט ביסט יעצט אנגעקומען? ניין, איך האב יעצט הערשט באמערקט אז דו ביסט דא. והיא היתה נחלה. קדשי קדשים ונחלים לפנים מן הקלעים, קדשים קלים ומעשר שני לפנים מן החומה. משנה ט', כל הקדשים אלע קרבנות שהקדישן בשעת איסור במות, וואס האבן וואס מקדיש געווען, וואס מ'האט צוגעזאגט, מ'האט געזאגט אויף די בהמה אז עס זאל זיין א קרבן, אין די צייט ווען די במות זענען געווען אסור, למשל ווען מ'איז געווען אין שילה, אדער ווען מ'איז געווען אין אנדערע פלעצער וואס איז געשטאנען דארט אז די במות זענען נאסרו הבמות, והקריבן, אבער ווען מ'האט זיי מקריב געווען, און האט זיי מקריב געווען אינדרויסן בשעת איסור במות בחוץ, הרי אלו בעשה ולא תעשה, איז דער עובר געווען אויף עשה און אויף לא תעשה, מחויבים עלי כרת און איז מחויב כרת, וואס איז געווען די עשה? שמא תביאו, און לא תעשה איז שמא לך פן תעלה. הקדישן בשעת היתר במות, טאמער האט ער עס מקדיש געווען בשעת ווען עס איז געווען מותר די במות, והקריבן אבער ער האט עס נאר מקריב געווען בשעת איסור במות, הרי אלו בעשה ולא תעשה ואין חיוב עליהן כרת, א טאקע עובר אויף א עשה און לא תעשה, אבער קיין כרת איז ער נישט חייב. הקדישן בשעת איסור במות, אויב ער האט מקדיש געווען ווען די במות זענען געווען אסור, והקריבן האט זיי מקריב געווען בשעת היתר במות, הרי אלו בעשה, איז מען עובר אויף עשה ואין בהם בלא תעשה אבער קיין לא תעשה האט ער נישט עובר געווען. משנה י', אלו קדשים קרבין במשכן, די קרבנות איז מען מקריב נאר אין משכן, די משכן מיינט מען דא, די משנה מיינט די משכן אין גלגל, צו אין נוב צו אין גבעון, קדשים שהקדישו למשכן, קרבנות הציבור קרבין במשכן, וקרבנות היחיד בבמה, קרבנות היחיד שהקדישו למשכן, ואם יקרבו במשכן הקריבן בבמה פטור. מה, וואס איז די חילוק, וואס איז די אונטערשייד בין במת יחיד לבמת ציבור? סמיכה, זיך אנליינען אויף די קרבן, שחיטת צפון, און דאס אז מען האט געמוזט שעכטן די צפון זייט פון די במה, און מתן סביב, און שפריצן די בלוט ארום און ארום, ותנופה, אויפהייבן, הגשה און גענענטערן. רבי יהודה אומר אין מנחה בבמה, מען האט נישט געמאכט בבמה נישט דא קיין מנחה. וקיען, און ס'איז נישט דא אזאך ווי אז די כהנים וואס טייטש ביי די במה ציבור האבן געמעגט מקריב זיין נאר כהנים, בגדי השרת און די קליידער פאר די כהנים, כלי שרת און הייליגע כלים, וריח ניחוח און די ריח וואס שמעקט, מען האט געמוזט דאס רויע פלייש מקטיר זיין אויפן מזבח, ומחיצה בדמים, די אפטיילונג פון בלוט, ורחץ ידיים ורגליים, דאס וואשן די הענט און די פיס, אבל הזמן, אבער די צייט ווען ס'ווערט פסול די קרבן, והנותר, און די איבערבלייבן, והטמא, און טמא, א איסור אז א מענטש וועלכע איז טמא טאר נישט מקריב זיין, שווין בזה ובזה זענען גלייך ביי דעם און סיי ביי דעם. הדרן עלך מסכת זבחים סלי מסכת זבחים הדרן עלך מסכת זבחים וסלי מסכת זבחים יא לה ליי לה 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 אוי אוי לה לה ליי איי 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 יא לה ליי לה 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 מאמאמאמא אוי יא ברענג אריין די steak ברענג אריין די bread bowl די steak לחיים לחיים okay זאגט די גמרא מסכת זבחים דף קי"ט עמוד א' באו לירושלים ווען מ'איז אדורכגעגאנגען די אלע במות מ'איז אנגעקומען ירושלים זאגט די משנה אז דאס איז געווען מנוחה תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תריעמממממממ, תריעמממממממ. אין די פסוק שטייט כי לא באתם עד עתה ביסט נישט אנגעקומען ביז דא אל המנוחה ואל הנחלה, מנוחה זו שילה זאגט די גמרא, נחלה זו ירושלים, ואומר אין נאך א פסוק זעט מען ווי נחלה. היתה לי נחלתי, איז געווען פאר מיך א נחלה כאריה ביער, אזוי ווי א לייב אין וואלד. ואומר, נאך א פסוק שטייט האיה צבי, די קאלעדיגע פייגל, נחלתי לי האיה צבי ולאה. דברי רבי יהודה, אזוי זאגט רבי יהודה, אז דאס איז געווען מנוחה. די מהרש"א זאגט אז בעצם די נחלה איז געווען. אז נחלתי מיינט צו זאגן עכט די אידן, אזוי ווי ס'שטייט כי יעקב חבל נחלתו. רבי שמעון אומר מנוחה זו ירושלים נחלה זו שילה, ואומר זאת מנחלתי עדי עד פה אשב כי אביתיה, ואומר כי בחר ה' בציון דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט אין ציון, און ציון ווער איז ציון? נו, וואס איז ציון? ירושלים. איבא למושב לא, בשלב למאן דאמר מנוחה זו שילה, היינו דכתיב אלא מנוחה ואלא נחלה. נאר אלא למאן דאמר מנוחה זו ירושלים, נחלה זו שילה, אלא נחלה ואלא מנוחה מבעי, וואס דארף מען שרייבן ביידע נחלה און מנוחה? הכי קאמר לא מבעי מנוחה דלא מתיתא, אלא אפילו לנחלה נמי לא מתיתא. אפילו עס דארף נישט אנקומען קיין נחלה. תנא דבי רבי שמואל האט רבי שמואל געזאגט זו וזו שילה, ביידע מיינט ביידע מיינט שילה. רבי שמעון בן חומה זאגט ניין ניין, זו וזו ירושלים, ביידע מיינט ירושלים. פרעגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר מנוחה זו שילה, און נחלה זו ירושלים, פארשטיי איך אז ס'איז דא אלא מנוחה ואלא מחלה, אלא מנוחה ואלא נחלה. אי נמי איפכא, די זעלבע זאך פארקערט, היינו דכתיב אלא מנוחה ואלא נחלה. אלא למאן דאמר זו וזו שילה, דער וואס זאגט אז ביידע זענען שילה, אוי זו וזו ירושלים, דעמאלטס מנוחה און נחלה מיבעי ליה, וואס ברויך מען האבן עקסטער סיי מנוחה סיי נחלה? ענטפערט די גמרא, קשיא, טאקע א גוטע קשיא. בשלמא למאן דאמר, דער מיין גאנצער דער וואס זאגט זו וזו שילה מנוחה, דנחי מכיבוש, נחלה זו דפלגי התם נחלה, דכתיב וואס שטייט ויחלק להם יהושע ויפל להם גורל בשילה על פי השם. אלא למאן דאמר זו וזו ירושלים, דער וואס זאגט אז ביידע זענען שליים בשלמא נחלה נחלת עולמים וואס שייך אז עס איז א נחלה פאר אייביג אלא מנוחה, מאי מנוחה וואס איז געווען די מנוחה? ענטפערט מען מנוחת ארון דכתיב וואס שטייט ויהי כנוח הארון אזוי ווי ס'שטייט אז ובנחה יאמר שבעה יא שטייט בנוחה כנוח אז די ארון האט גערוהט בשלמא למאן דאמר זו וזו ירושלים אז ביידע זענען געווען ירושלים אבל שילה הוה שריא במות דארט האט מען געמעגט מאכן במות היינו דכתיב וואס שטייט ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על צור השם. אלא למאן דאמר זו וזו שילה, דער וואס זאגט ביידע זענען שילה, ובמות הוו אסורין און במות זענען געווען אסור, מאי ויקח מנוח, הרואה שעות איז געווען א רואה שעה. תנא דבי רבי ישמעאל כרבי שמעון בן יוחאי. מ'האט געלערנט אזוי ווי רבי שמעון בן יוחאי דאמר וואס האט געזאגט זו וזו אז ביידע זענען געווען ירושלים. ס'טייטש א באנד ישמעאל'ס חברה, רבי ישמעאל'ס חברה, וואס זענען געווען חסידים פון רבי ישמעאל, האבן געזאגט, ס'געפעלט אונז וואס רבי שמעון בן יוחאי האט געזאגט אז ביידע זענען ירושלים. און זיי האבן אנגעהויבן טאקע צו האלטן אז ביידע מיינט ירושלים וסימנך, און די סימן איז משכה גברא לגברא, אז רבי שמעון בן יוחאי האט אריבערגעשלעפט א bunch מענטשן צו זיין זייט וואס האבן געהאלטן טאקע אז ביידע אל המנוחה ואל הנחלה איז ירושלים. און זיי טאקע יעצט געווען אין שילה דארטן. יא. און זאגט אז איינע פון די איינע פון די זאכן פארוואס מען כאפט אריין צו שילה ווייל עס איז אסאך בערג און מען קען טאקע זעהן נישט קיין שילה מען טאר נישט שעכטן עפעס אין שילה. יא מען דארף דארף עס מיט זיין ווילאנג מען קען זעהן יא. איינע פון די זאכן איז אז אז איז געווען דארטן א tour guide האט אונז פארציילט? ס'איז געווען סוכות, יא, האט עטס געזעהן דאס? צום רוב האב איך געזעהן אין איינע פון די מושבים א מענטש האט טרויבן אונטער די ערד אזא וויינגארטן, ווען משיח גייט קומען מען גייט דארט דורך וואקן גייט מען יענץ ארויף טראגן צו ירושלים. הערליך. מ'איז גרייט שוין. מ'גרייט זיך אמת'דיג אן. ירושלים, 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 ירושלים. סאו, דאס ברענגט אונז אריין צו די זוהר זייער גוט. די זוהר, די היינטיגע זוהר איז פרשת וארא ל' בית עמוד א', זעהן מיר אונז אז א אינטערעסאנטע זאך, ווען די אייבערשטער האט געהייסן אברהם זאל זיך מל'ן, האט יצחק גע'מל'ט ווען ער איז געווען 8 טאג אלט, און ישמעאל איז שוין געווען 13 טאג אלט און האט זיך גע'מל'ט, און וויבאלד ער האט זיך גע'מל'ט האט ער איז געווארן א חלק, ס'טייטש אין א certain sense איז ער געווארן אריינגעברענגט געווארן אין די בונד, אין די ברית פונעם אייבערשטן, אבער נישט אזוי שטארק ווי יצחק, ווייל יצחק א האט עס געטון גלייך פון אנהייב, און ב זיי האבן עס געטון אויף א format וואס איז א אידישע וועג פון מל'ן איז אביסל אנדערש ווי די גוי'אישע וועג, וויאזוי מען מאכט פריעה און מען מאכט certain זאכן וואס איז מגלה די עטרה אויף א אופן ווי ס'איז א full א full א full מילה, און דארטן האבן זיי עס נישט געמאכט אזוי שטארק, אבער מיט דעם אלעם וויבאלד זיי האבן געמאכט ברית האבן זיי זוכה געווען מיט דעם, זאגט דער זוהר אז א certain צייט אין די history גייט ישמעאל געוועלטיגן אויף די הייליג לאנד. עס איז נאך געווען פאר דעם, די זוהר שרייבט עס נאך way before מוחמד האט געלעבט אפילו, אז די מוסלמענער גייען זיין געוועלטיגן אויף די הייליג לאנד אויף א certain צייט, אבער די פראבלעם איז וויבאלד זיי גייען געוועלטיגן דארטן גייען די אידן האבן א פראבלעם עס צוריקצונעמען, ווייל מענטשן וועלן זאגן זיי גנב'ענען עס אוועק פון די מוסלימס. דאס זאגט די זוהר שוין. 1000 יאר צוריק, 2000 יאר, זעט מען דא אז ער זאגט אז רב חייא, ס'איז געווען תלמידים פון רב פון רב פון רב שמעון, רב חייא און רב יוסי, און רב חייא האט זיך צעוויינט, און ער האט געזאגט, אוי ישמעאל וואס האסטו געדארפט געבוירן ווערן? אזוי האט ער געוויינט, ווייל ישמעאל האט געמאכט אזויפיל trouble, און וועגן דעם גייען אידן האבן א hard time ווען מען גייט צוריק נעמען ארץ ישראל, אז די וועלט וועט שרייען free free Palestine, מענטשן וועלן זאגן אז וואו קומען אידן דא אן, וואס זיי נעמען אוועק דא, זיי ethnic cleansing, זיי נעמען אוועק, ס'גייט ווערן באוואוינט, ווייל בעצם ארץ ישראל ווען מ'האט ארויסגעטריבן די אידן האט עס געדארפט ווערן וויסט, און ס'איז טאקע געווארן וויסט, ס'האט נישט געוואקסן מער, איז וואלסטו געוואלט מיינען וויבאלד קיינער וואקסט נישט גארנישט דארטן ס'איז ווי א מדבר העט קיינער נישט קומען וואוינען דארטן, זאגט די זוהר ניין וויבאלד זיי האבן געמאכט די ברית מילה גייען יא די מוסלימס קענען אנקומען דארטן, זיי גייען טאקע נישט האבן קיין די געבליאכטס וואס אידן גייען האבן, ווייל ווען אידן וואוינען דארטן שטייט איז קומט אלע השפעות אראפ און פלוצלינג ווערט עס די light אויף די גאנצע וועלט, אבער ווען אידן וואוינען נישט דארטן איז עס barren, ס'איז ליידיג, אזוי ווי די גוי'אישע שרייבער וואס האט געהייסן, ווי האט ער געהייסן? מארק טוועין, ער האט געשריבן אז ווען ער איז געווען אין אין די לאנד און געגאנגען צו Holy Land, ס'איז barren, ס'איז נישט דא גארנישט, ס'וואקסט נישט גארנישט, ס'איז געווען ליידיג, נישט קיין תבואה, נישט קיין ביימער, נישט קיין גארנישט, היינט איז עס איינע פון די גרעסטע באוואקסענע פלעצער אין Middle East, און אידן זענען דארטן. so דעמאלטס איז געווען אז אידן זענען נישט האבן זיך נישט געפונען דארט, ממש קליינע קבוצה אידן דא און דארטן, אבער ס'איז געווען די לאנד איז געווען ליידיג, אבער די מוסלימס האבן זיך אריינגערוקט דארטן, אלץ מיט א תירוץ למעשה, מיט א חלום אז אז מוחמד האט געהאט קפיצת הדרך, פון מעקא איז ער אנגעקומען קיין ירושלים, און ער איז ארויפגעגאנגען מיט א פערד, מיט א ווייסע פערד, דאס האט מען אים געזען ארויפקריכן, אדער יא אדער ניין, נישט אדער יא אדער ניין, plain ניין, און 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 האט אויפגעמאכט א מעשה, איך מיין, און וועגן דעם טאר מען נישט יעצט דאס, עס איז זייער דריטע העלא, ס'איז אונזער פלאץ, ניין, אונז האבן געהאט א חלום, imagine איינער קומט אן אין קרית יואל, עפעס א גוי, און ער זאגט אז ער האט געזען דארטן יאשקע אויף סקאנעמאנק. ער האט געזען, ממילא יעצט איז סקאנעמאנק מיינס. excuse me, וויפיל אונז האבן געארבעט אויף סקאנעמאנק? פרעג די בחורים. אויף בארדיטשוב? פלוצלינג בארדיטשוב איז א גוי'אישע פלאץ יעצט. חס ושלום. ממש גלות. אחת כמה וכמה, די הר השם. שוין, okay, יעצט גיימער אריינקוקן אינעווייניג אין זוהר הקדוש. בתוך הזה, זאגט רבי חייא געוויינט, געב א קוק, ארבע מאה שנה קיימא, צו זיין 400 יאר, ארבע מאה שנה קיימא ההיא ממנא דבני ישמעאל. 400 יאר איז די שר פון ישמעאל געשטאנען און זיך געבעטן, ובעא קמיה קודשא בריך הוא און האט זיך געבעטן צום אייבערשטן. אמר ליה, האט מען אים געזאגט, מאן דאתגזר, איין, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט, דער שר האט געזאגט, דער וואס האט זיך געשניטן, האט זיך געמל'עט, אית ליה חולקא בשמך, דארף האבן א חלק אין דיין נאמען און אין דיין לאנד. אמר ליה, אין, יא, ס'איז אמת, ס'קומט זיך אים, דארף זיך אים טאקע קומען א חלק. אמר ליה, והא ישמעאל דאתגזר, ישמעאל האט זיך דאך געמל'עט, ולא עוד, נישט נאר דאס, ער איז דאתגזר בת תליסר שנין, ער האט זיך געמל'עט ביי די 13 יאר, וואס בעצם איז עס נאך שטערקער ווי ביי די אכט טאג, ביי די אכט טעג פרעגט מען נישט קיין קשיות, די אכט טעג ער קען נישט זאגן ניין, ער מעג וועלן זאגן ניין, אבער מען האט אים געמל'עט, yay, מזל טוב, יא, דא ביי די דרייצנטע קען זאגן no way, איך גיי, לאז אפ, touch נישט, אבער ניין, ער האט זיך געלאזט, דאס מיינט צו זאגן, ס'קומט זיך אים שכר, אמאי לית ליה חולקא בך כמו יצחק, פארוואס באקומט ער נישט קיין חלק אין אים אזוי ווי יצחק? אמר ליה, האט ער אים געזאגט, דא איז גזר כדכיאות, דער יצחק האט זיך האט מען געמל'עט ווי עס ברויך צו זיין, ובתיקונו, ס'טייטש מ'האט געמאכט מילה און פריעה, וכתיקונו, און אזוי ווי די תיקון ביי די אכטע טאג, ודא אבער ישמעאל, לאו הכי האט נישט אזוי געטון, ולא עוד. און נישט נאר דאס, ער האט אילין מסתפקין בי כדכיאות, די בני ישראל האבן זיך connected צו מיך אזוי ווי עס דארף צו זיין לתמניא יומין, ס'הייסט די קינדער ווייטער מל'ן זיך טאקע ביי די אכטע טאג, ודא ואילין און די ישמעאלים רחוקים ממני עד כמה ימים, זיי פאר אפאר יאר ווארטן זיי ווילאנג זיי מל'ן זיך ביז די 13 יאר. אמר ליה, האט ער אים געזאגט ועם כל דא, אבער מיט דעם אלעם, כיוון דאתגזרו, זיי האבן זיך למעשה, מל'ן זיי זיך, לא יהא ליה אגר טוב בגיניה, זאלן זיי נישט האבן קומען קיין גוטן שכר פאר דעם. האט רבי חייא זיך גענומען וויינען, וויי אלהי זימנא, וויי איז פאר יענע צייט דאתיליד ישמעאל בעלמא, וואס ישמעאל איז געבוירן געווארן אויף דער וועלט, ואתגזר און האט זיך געמל'עט, מה עבד קודשא בריך הוא וואס דער אייבערשטער האט געטון, ארחק להו לבני ישמעאל מדבקותא דלעילא, דער אייבערשטער האט אים דערווייטערט. פון די די higher connection, די הויכע דביקות, יובן לחלקה לסתר בארעא קדישא, און האט אים געגעבן א חלק דא אין די הייליג לאנד, בגין ההיא גזירה דבהון, טאקע וועגן דעם ווייל זיי האבן געמאכט מילה, וועגן דעם האט מען באקומען א חלק אין די הייליג לאנד, איז מינן בני ישמעאל, און ס'איז עתיד, ס'גייט זיין איין טאג, וואס די בני ישמעאל, למשלט בארעא קדישא, וואס זיי גייען געוועלטיגן אויף די הייליג לאנד, כד איהי רקניא מכולא, ווען ס'גייט זיין ליידיג פון אלעם, גייען זיי דארטן אריינקומען, זימנא סגי, פאר א לאנגע צייט, כמדי איז גזרי דלהון ברקניא בלא שלימה, אזוי ווי זייער מילה איז אויך געווען מיט א ליידיגקייט אן קיין שלימות, אן קיין פריעה, גייען זיי וואוינען דארטן אויך זיין אן קיין שלימות, זיי קיינמאל נישט האבן קיין געהעריגע עכטע קעניגרייך דארטן, קיין עכטע leader, וועגן דעם פרעגסטו היינט איינעם, יא? Palestine was before, ווער איז געווען דער leader אין Palestine? קענסט מיר נעמען איינמאל א leader פון Palestine? אבער נישט. דאס ווייל ס'איז נישט געווען, זיי האבן נישט געמאכט קיין פריעה. ואינון יעכבון, און זיי אבער גייען מעכב זיין, זיי גייען צוריקהאלטן להון לבני ישראל לאתבא לדוכתייהו, ווען די בני ישראל וועלן וועלן צוריקקומען צום הייליגן לאנד, וועלן זיי צוריקהאלטן, עד דישתלים ההוא זכותא לבני ישמעאל, ווילאנג ס'וועט ווערן מושלם די זכות פאר די בני ישמעאל וואס זיי האבן שוין אפגעדינט זייער זכות פאר זייער מילה, דעמאלטס וועט מען זיך ענדיגן. וזמינין די בני ישמעאל, און ס'איז ס'איז אין די future גייט בני ישמעאל לסערה קרובים תקיפן בעלמא, זיי גייען מעורר זיין אסאך שטארקע מלחמות און terrorist attacks, ולהתכנשא בני אדום עלייהו, און זיי וועלן מאכן אזוי אז די western world, די בני אדום, די Christians, העלן זיך נעמען אויף זיי, און זיי וועלן אויכעט וועלן האבן א חלק פון די לאנד, ויסערון קרבא בהו, און זיי וועלן מאכן א מלחמה מיט זיי. און ווער ס'קען די history ווייסט אז ס'איז געווען א שטיק צייט וואס די Christians האבן decided ירושלים געהערט זיי, ארץ ישראל זייער, די הייליג לאנד איז זייערס. מען קומען פון רוים, מען קומען די קרייצציגערס, די cru די Crusaders זענען אריבערגעגאנגען, זענען אריבערגעגאנגען דארטן אין Germany און אין France, דארטן ביי רשי ווי ער געוואוינט אין טרוי, דארטן האבן אויסגעהארגעט טויזנט, 10,000 אידן דארטן אויסגעהארגעט אויפן וועג ארויף, ס'האט זיך געגאסן בלוט דארטן, און זיי האבן מעורר געווען א מלחמה חד על ימא, איינס אויף די ים, וחד יבשתא און איינס אויף די יבשה, וחד סמוך לירושלים, איינס ממש לעבן ירושלים, די מלחמות גייען זיין דארטן, וישלטון אלם באלם, און זיי וועלן געוועלטיגן איינער אויפן צווייטן, וארעא קדישא לא יתמסר לבני אדום, אבער דער הייליג לאנד וועט נישט ווערן איבערגעגעבן פאר די בני אדום. בההיא זימנא אין יענע צייט, יסר עם חד, וועט וועט נתעורר ווערן איין פאלק, מסייפא עלמא פון די סוף פון די ערגסטע פון די וועלט, על רומי חיובו, ער וועט מאכן א מלחמה אויף די אויף די שלעכטע רוימים וואס האבן אונטערגעברענגט די בית המקדש, ויקח בה קרבה תלת ירחין און זאל מאכן א ריזיגע מלחמה פאר 3 חדשים, ויתכנשון תמן ממית ער זאל צוזאמזאמלען נאך נאך פעלקער, ויפלון בידייהו און זיי וועלן פאלן, די די nations וועלן פאלן אין די הענט פון די western פון די ווייטע לאנד. וכדין דעמאלטס ישא קודשא בריך הוא עליהם, וועט דער אייבערשטער עס מעורר זיין אויף זיי און נעמען נקמה אין זיי. הדא דכתיב, דאס שטייט אין פסוק זבח לה' בבצרה, בצרה איז אין איראק, אז דער אייבערשטער וועט אזא מאכן א זבח, ולבשר דא מאי כתיב, לאחוז בכנפות הארץ, און מען וועט אויסשאקלען די רשעים פון דארטן, וישצא לבני ישמעאל מינה, און מען וועט פארענדיגן די בני ישמעאל, ישמעאל, איסלאם, ישמעאל, וישבר כל חילין דלעילא, און צוברעכן אלע כוחות פון די פון די שרי האומות, ולא ישתאר חילא לעילא על עמא דעלמא, ס'וועט נישט בלייבן קיין שום כח פאר קיין שום שר פון אויבן אויף די אויף די אומות פון דער וועלט, אלא חילא דישראל, די כח פון די אידן בלחודוי וועלן בלייבן אליינס, הדא דכתיב דאס שטייט השם צלך על יד ימינך, דער אייבערשטער וועט באשיצן אויף די רעכטע זייט פון די אידן צו מאכן פאר אים א שטארקייט. און די טעם איז בגין דשמא קדישא בימינו, ווייל דער אייבערשטער'ס נאמען איז אויף די רעכטע זייט, ואורייתא בימינו און די תורה איז אויף די רעכטע זייט, ועל דא בימינו תליא כולא. און אויף דעם איז די הענגט אלעס אויף די רעכטע זייט, אזוי ווי ס'האט מען שוין געלערנט אז אלעמאל אויף די רעכטע זייט איז דא איז אלע חסדים ותנין דבעי לזקפא מימינא על שמאלא, אונז האבן שוין געלערנט אז מען דארף אייביג רעכטס אויף לינקס, מען דארף אייביג די רעכטע האנט, ני, די רעכטע האנט, מען דארף גובר זיין די רעכטע זייט, אזוי ווי כדמדק מי דכתיב וואס עס שטייט מימינו אש דת למוי, א תורה איז געגעבן געווארן פון די ימין פון דעם אייבערשטן, און בזמנא דאתא ווען ס'וועט קומען די צייט הושיעה ימינך וענני, וועט זיך די רעכטע האנט פונעם אייבערשטן כביכול וועט אונז העלפן וענני און ער וועט אונז ענטפערן בההיא זמנא כתיב, און אויף יענע צייט שטייט כי אז אהפוך אל עמים, איך וועל איבערדרייען די פאלקער שפה ברורה א קלארע שפראך, לקרוא כולם בשם השם, אלע וועלן רופן אין נאמען פונעם אייבערשטן, לעבדו שכם אחד, צו דינען מיט איין אקסל. וכתיב ביום ההוא יהיה יהיה השם אחד יהיה השם אחד ושמו אחד ברוך השם לעולם אמן ואמן. האב איך געהערט פון מיין טאטע אמאל א רמז אויף דעם, דעם וואס עס שטייט אז די בני ישמעאל וועלן געוועלטיגן אויף אויף די לאנד און מיט צוריקהאלטן די אידן צוריק קומען דארטן, אזוי ווי מ'זאגט ביי מוסף דארטן, מ'זאגט דארטן, מפני היד שנשתלחה, די וועלכע יד? ביי ישמעאל שטייט ידו בכל, אז זיין הענט וועט זיין בכל, דער יד העט צוריקהאלטן, ער העט נישט וועלן, מפני היד, מפני חטאינו גלינו מארצינו, ונתרחקנו מעל אמותינו, ואין אנו יכולים לעלות ולראות, אונז קען מען נישט ארויפגיין אין לראות, מפני היד שנשתלחה במקדשך, ווייל האסט גענומען דעם האנט, די אראבער, און האסט אים ארויפגעלייגט ווי אויף דעם מקום המקדש, און זיי האבן אויפגעמאכט דארטן דעם מסג'ד, דעם מסג'ד, די mosque פון אל אקסא, האבן זיי ארויפגעלייגט אויפן פלאץ דארטן, אויפן הר הבית, און במילא קען מען עס נישט דארטן צוקומען. זאגט דער רמב ם הלכות תשובה, פרק ד', זאגט דער רמב ם אז מען דארף תשובה טון אויף אלעמען, אבער אסאך מאל טראכט מען נאר פון די גרויסע עבירות וואס א מענטש געדענקט, ס'האט געלאזט א traumatic זאך אויף די נשמה, ממילא דאס געדענקט מען, זאגט מען רבונו של עולם איך וויל תשובה טון פאר דעם, דעם און דעם, but in between, צווישן די שורות פארגעסט מען, איז דא עבירה'לעך וואס מען כאפט נישט, און וויבאלד מען כאפט נישט און מען געדענקט נישט, קען זיין אז ס'זאל אויסקומען אז מען זאל פארקוקן, מען זאל אפילו נישט תשובה טון דערויף. ובמילא דערמאנט אונז די משנה פינף זאכן וואס א מענטש טוט עס, ער איז אזוי גרינג אין רוב מענטשנ'ס אויגן אז מען כאפט נישט מען האט עס געטון, מילא פעלט מען צו תשובה טון דערויף. חמשה דברים העושין אותן אין חזקתו לשוב מהן, ער האט נישט, ער געדענקט נישט ממילא האט ער עס נישט, ער האט נישט תשובה טון אויף דעם, לפי שהן דברים קלים בעיני רוב אדם, זענען גרינגע זאכן אין די אויגן פון רוב מענטשן, ונמצא חוטא, קומט אויס אז ער בלייבט א חוטא, והוא ידמה שאין זה חטא, אים דאכט זיך אים דאכט זיך אז ס'איז בכלל נישט קיין חטא, ואלו הן דא זענען די פינף זאכן. א' איז, האוכל מסעודה שאינה מספקת לבעליה, איינער וואס עסט ביי איינער וואס יענער האט נישט גענוג עסן פאר זיך אליינס, שזה אבק גזל, איז אזוי ווי א שטויב פון גזל, והוא מדמה שלא חטא, ער מיינט ער האט גארנישט געזינדיגט, ויאמר, כלום אכלתי שלא ברשותו, האב איך איך האב געגעסן אן זיין רשות, ער האט מיך געהייסן עסן, ס'הייסט נישט געגזלט, אבער ער כאפט נישט אז יענער בלייבט הונגעריג און יענער גייט נישט קומען עסן, האט ער געדארפט זיך צוריקהאלטן און נישט עסן. די צווייטע זאך איז המשתמש בערבותו של עני, איינער וואס באנוצט זיך מיט די משכון פון ארעמאן, א ארעמאן געבארגט פון איינעם געלט און אים געגעבן א משכון, ער באנוצט זיך מיט דעם משכון, שהערבות של עני אינה אלא כגון קרדום ומחרשה, די משכון פון ארעמאן איז אוודאי נאר א האק אדער א אקער אייזן וואס ווערט נישט אפגענוצט אויב מען באנוצט זיך מיט זיי, ואומר בלבו און ער טראכט ביי זיך, איני חסר, איך קען עס נוצן, ס'גייט גארנישט געשען מיט דעם, והרי לא גזלתי אותו, איך האב דאך נישט געגזלט ביי אים. די דריטע זאך איז המסתכל בעריות, איינער חס ושלום, ער קוקט אויף, ער טוט נישט קיין שלעכטע זאך, ער קוקט נאר. וואס דאס איז אסור פאר אים, און מעלה על דעתו שאין בכך כלום, ער טראכט זיך, איך האב דאך גארנישט געטון, איך האב נאר געקוקט, שהוא אומר, ער זאגט וכי בעלתי, האב איך דען מזנה געווען, או קרבתי אצלו, איך האב דאך דערנענטערט צו איר, ניין, והוא אינו יודע, ער ווייסט אבער נישט, שראיית העיניים עוון גדול, אפילו מיט צו זען איז אויך א עוון, שהיא גורמת, וואס איז דאס איז גורם לגופן של עריות, אז ס'זאל אים צוברענגען צו צו זינד, שנאמר וואס ס'שטייט ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו. ממילא דארף מען געדענקען אז אפילו א ראיה איז אויך דארף מען אויך תשובה טון אויף דעם. די פערטע זאך איז המתכבד בקלון חברו, א מענטש וואס צעגרויסט זיך מיט זיין חבר'ס פארשעמונג, אומר בלבו שאינו חטא, לפי שאין חברו עומד שם, זיין חבר אבער שטייט פאר נישט דארטן, ולא הגיע לבושת, און דער בזיון קומט נישט אן צו אים, ולא ביישו, ער האט זיך נישט פארשעמט, אלא ערוך מעשיו הטובים וחכמתו למול מעשה חברו וחכמתו, ער האט פארגעשטעלט זיינע אייגענע גוטע מעשים אקעגן זיין חבר'ס, כדי שיראו מכללו שהוא מכובד וחברו בזוי, אז מען זאל שוין זען אז ער איז מכובד און זיין חבר איז פארשעמט, און באמת דאס איז אויך א זאך וואס מען כאפט נישט. די פיפטע זאך איז החושד בכשרים, איינער וואס חושד אין כשר די ערליכע מענטשן, אומר בלבו, ער זאגט אין זיין הארץ שאינו חוטא, ער האט גארנישט געזינדיגט, לפי שהוא אומר, מה עשית לו, וואס האב איך שוין געטון, וכי יש שם אלא חשד, כ'האב דאך אים נאר חושד געווען, שמא עשה או לא עשה, אדער האט עס יא געטון אדער עס נישט געטון, והוא אינו יודע שזה עוון דאס איז א געפערליכע זינד, שמשים אדם כשר בדעתו כבעל עבירות, ער באטראכט א מענטש וואס איז ביי אים א אדם כשר, און ער האט שוין געטראכט ווי ער איז א בעל עבירה, דאס איז א זאך וואס מ'דארף תשובה טון. מוסר, ווייטער סדר היום, און סדר קריאת שמע שעל המיטה. אם התמיד בעוון פגם הברית, אויב איינער זינדיגט שטענדיג, ער איז שוין געווארן א א רגיל, עס איז שוין ביי אים א נארמאלע זאך, ער עסט פרישטאג, lunch, supper און עוון. גדול עוונו מנשוא. אלו הן, די זענען המביאים חרון אף לעולם. דאס ברענגט די חרון אף אויף די וועלט, נישט נאר אויף אים, ער destroy ט זאכן אויף די וועלט, ער כאפט אליינס נישט אז זיין action created. אז די וועלט אין א global setting, אזוי ווי איינער זאגט די butterfly effect, יא? אדער איינער נעמט א שטיינדל און ער לייגט עס אריין אין די וואסער, איך האב עס נאר געלייגט דא, פיו! אינמיטן גייט פיו, וויו, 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 ס'ווערט אזעלכע circles ווייטער און ווייטער, און דארטן ווייט זיצט איינער דארטן אין fishing, אינמיטן זעט מען א רינגל קומט אזוי, ער ווייסט נישט אז יענער מענטש האט געמאכט די effect. So אין א global level, ווען א מענטש טוט עבירות אדער מצוות, און ביי אונז דארף מען עס קוקן אויף מצוות, ווען איינער טוט א מצוה, ער כאפט נישט, ער האט יעצט ארויסגענומען געלט און געגעבן פאר ארעמאן, אדער האט יעצט געהאלפן א צווייטן, האט אוועקגעגעבן צייט פאר א צווייטן, אדער האט יעצט געזאגט you know what, איך וועל געבן די צייט פאר מיין טאטע מאמע און איך וועל זיי העלפן, ער האט נישט נאר געטון פאר זיך א מצוה וואס איז זייער שיין, ער האט געטון פאר זיך, אבער ער האט געטון פאר די וועלט, פאר די global level, יעצט האט געדארפט געשען א שרעקליכע שטורם ווינט, און די וועטער האט געזאגט, אסאך מאל זעט מען די וועטער זאגט אז ס'גייט זיין געפערליכע מורא'דיגע שניי שטורם, נאר ווען ס'קומט למעשה זעט מען עס קיינמאל נישט אזוי שלעכט געווען, זאגט מען וואס? דער וועטער נביא ער האט נישט געוואוסט וואס ער רעדט, ניין, א ריזיגע שניי, פאריעריגע שניי, so וואס פשט אין דעם? די אזוי צוריקגעשטאנען זענען די וועטערס, יא, but די זיי זיי קומען מיט א science, זיי האבן געזען אזוי און אזוי, מען האלט שוין יעצט 2026, מען דארף זיך זען קלאר, היינט קען מען שוין זען פאראויס א יאר ארום גייט זיין עפעס א שטורם ווינט, so אז ער זעט עס, פארוואס געשענט עס נישט? ווייל מענטשן טוען זאכן און גוטע זאכן און דאס העלפט אז די וועלט זאל נישט האבן קיין חרבנות. די זעלבע זאך פארקערט, אמאל זעט מען א צונאמי קומט אן, no warning, מ'האט גארנישט געוואוסט, who knows ווער ס'איז געווען, קיינער ווייסט נישט, קען זיין איך, דו, we never know, אז איין wrong זאך וואס מ'האט געטון און מ'האט נישט געכאפט וואסערע א global universal זעץ און disaster ס'איז געשען דורך דעם. זאגט ער, הם המביאים המגיפות, ס'ברענגט מגיפות, המיתות לעולם טוט זיך דארטן, ובפרט אם השיאו יצר הרע, אויב ער האט, אויב זיין יצר הרע האט אים האט אים איינגערעדט, ועשה הדבר הרע הזה מפני אנשים מחבירם, ער האט עס געטון אין public, דאס טייטש אין front פון אנדערע מענטשן האט ער געטון עבירות, או גרם לעשות אחרים, אדער ער האט צוגעברענגט אז אנדערע זאלן אויך זינדיגן, שחילול השם, דאס איז חוץ פון דעם וואס ער האט אליינס געזינדיגט, האט ער געמאכט מיט דעם א חילול השם, וחטא און והחטיא, נישט נאר ער האט אליינס געזינדיגט, ער האט געמאכט אנדערע זינדיגן. אוי, שנתגדל עוונו במאוד מאוד, דאס מאכט זיין זינד נאך גרעסער, עד לשמים מגיע, ביזן הימל קומט עס אן, ובפרט, און איבערהויפט, אם לא הרווה צמאו בזה, ער האט נאכנישט זאט געמאכט זיין דורשט, ער האט נאכנישט שטיל געמאכט זיין גליסטונג, עד שבא על הזכר, וואו, עד שבא על הערווה, כי היא זימה, ער גייט אויף די, ער האט נישט קיין end, ס'איז נישט דא פאר אים קיין גבול, ער האט נישט קיין, ס'איז נישט דא קיין borderline ביי אים, no limits, מ'קען אים נישט trust ן, יעדע זאך וואס אטעמט, יעדע זאך וואס רירט זיך איז אין danger דא. והוא עוון פלילי, תועבה לפני השם, כיצד ירים ראשו, how can even, ווי קען ער אפילו אויפהייבן זיין קאפ? כיצד יאכל וישתה ווי קען עסן, וואס קענסטו עסן און טרינקען, כיצד ילבש בגדים נאים ווי קענסטו אנטון שיינע קליידער אפילו, והבגדים אשר עליו לכלכו נפשו רוח ונשמתו, און די קליידער וואס זענען אויף אים, דאס מיינט מען זיין גוף, האבן פארמיאוסט זיין נפש און רוח און נשמה, עד שהרחיקוהו מלפני אדון כל הארץ, ביז זיי האבן אים דערווייטערט פונעם אייבערשטן, דער האר פון דער גאנצער וועלט, די בת מלך הכבוד יתברך ויתעלה, און די נשמה וואס איז א טאכטער פונעם אייבערשטן, דער מלך הכבוד, איז כבודה, זי איז געשעצט ביים אייבערשטן ויקרה און זי איז טייער ביים אייבערשטן, טינפוה, אבער האט מען איר פארשמוצט, ועשו עמה כאחצן עברות, און מ'האט געמאכט מיט איר די מיאוס'טע זאכן ווי די ערגסטע אויסווארף. כיצד ישמח ויגל, וויאזוי קען זיך א מענטש נאך פרייען? כיצד ימלא שחוק פיו, וויאזוי קען ער לאכן מיט א פולע מויל? כיצד יראה בשחוק אחרים, וויאזוי קען ער צוקוקן ווי אנדערע לאכן? וועגן דעם האט דער אייבערשטער אונז געגעבן די שובבים טעג, אז אונז קען מיר געבן א מאך א U-turn און זאגן רבונו של עולם yes, איך האב געהאט די glitches, און yes, איך האב געהאט די mistakes, איך בין דורכגעפאלן מיט די און די זאכן, but איך ווייס דאך אז די אייבערשטער, דו ביסט דער וואס זאגט השיבו בני שובבים, און דו זאגסט אז איך גיי דיך היילן פון די problems, ממילא הנני עשני לך, כי אתה השם אלוקינו. הנני עשני לך, אונז קומען צו דיר פארוואס? כי אתה השם אלוקינו, זאגט דער אייבערשטער, שובו בנים שובבים ארפא משובותיכם, שובו בנים שובבים ארפא משובותיכם. זיי זענען געבענטשט מיט דעם אז אונז קען מען אייביג אייביג געבן זיך א דריי צום אייבערשטן. און דער אייבערשטער נעמט אונז אן, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן!